Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын тоҕо мин үрдүбэр күн хаһан даҕаны киирбэт киинэ сахалар устубут киинэлэриттэн биир бастыҥ хартыына буоларын. Чуолаан эттэххинэ, киинэ эйгэтигэр баар албастары хайдах туттубуттарын көрдөрүө. Уопсайынан, киинэ искусство буоларын быһыытынан атын искусство хайысхаларын курдук биир быстыбат өйдөбүлү кытары сибээстээх. Музыкант мелодията суох сатаммат, художник краската суох, онтон киинэ режиссера кадра суох. Кадр көрөөччүгэ кыралаан да буолар тугу эрэ кэпсиэхтээх. Аҥардас биир кадрга киирсиэн сөп элбэх ньыма. Кэпсэтии, хамсаныы, музыка уонна билигин эһиэхэ үксүн кэпсиэхтээх ньымам визуальнай повествование. Киинэ бастакы кадрыттан көрөбүт сүрүн геройбут Алтан оҕо сааһын. Режиссер көрөөччүгэ оҕо сааһы көрдөрөрүгэр сылаас уоту туһаммыт. Нууччалыы эттэххинэ теплый свет. Чэ итиннэ өссө кэлин тэҥниэхпит. Салгыы кадрбыт ортотугар көстөр толору ууннан туолбут чааскы. Ол кэннэ монтажнай склейка биһиги сүрүн геройбут улааппытын көрөбүт. Бу икки кадртан биһиги өйдөөтүбүт сирин геройбут оҕо сылдьан толору дьоллоох диэн. Онтон билигин олохтон кэлэйэн тулаайах кэриэтэ соҕотох олорор. Өссө эбии ити өйдөбүлү бигэрдэн визуальнай повествование киллэрбиттэр. Сурааһыннарынан эбэтэр нучулуктаха линияларынан геройбут бэйэлээх бэйэтин дьиэтигэр хааттаран ыгыллан олорорун өйдүүбүт. Онтон биһиги салгыы көрөбүт аһыыр остуолга алтан дьиэ кэргэнин уонна биир ыалдьыт киһини. Хантан биир ыалдьыт кэлбитин биһиэхэ эмиэ баара-суоҕа биир кадр туох да тыла суох визуально кэпсиир. Субу дьиэ кэргэн көрдөххө үөрэн-көтөн олороллор. Ол гынан баран истэригэр киирдэххинэ кимнээҕэр дьоло суох, күннээҕи олоххо, үлэҕэ охтубут дьон буолаллар. Итини биһиги көрөбүт сиэрэй фоҥҥа олороллоруттан. Онтон ыалдьыт киһибит Миисэ туспа маҕан өрүткэ олорор. Эбиитин кинини ыалтан биир сурааһын араарар. Манна биһиги таҥастартан даҕаны элбэҕи өйдүөхпүтүн сөп. Ыал аҕата деловой таҥастаах рубашка, бүрүүкэ, сытыы муннуктардаах таҥаһы кэтэр. Ол аата кини таһымнаах үлэҕэ охтубут карьерист диэн өйдүүбүт. Онтон кини кэргэнэ боростуой футболкалаах моойторуга төкүнүгэ эмиэ элбэҕи кэпсиир. Ол аата субу дьүдьэ мөкү, сымнаҕас, ураты киһи курдук туох даҕаны киһи бэлиэтиирэ суох, дьиэ кэлээччинэн олорор киһи диэн. Онтон биһиги сирин геройбут Алтан олох даҕаны хап-хара таҥастааҕа кини ис туругун көрдөрөр. Онтон ыалдьыт киһибит таҥаһа халлаан күөх өҥнөөҕө субу киһи айылҕаны, көҥүл санааны кытта сибээстээҕэ кэпсэнэр. Чэ салҕыы бардахха визуальнай повествованиебыт эмиэ биһигини батыһар. Ыал аҕатын кэннигэр истиэнэ хараҥа муннуктардаах. Онтон утары олорор киһиэхэ кэннигэр таһырдьа айылҕа көстөр. Бу манна контраст диэн албас тутуллубут. Кэпсэтии түмүгэр субу икки олох атын дьоннор диэн өйдөбүлү бигэргэтэбит уонна уолбутун ыраах сиргэ үлэлии ыытаары гыналларын истэбит. Уол ыалдьыт киһини истиэн баҕарбата, кинини сөбүлээбэтин режиссер эмиэ быһах сор сурааһынынан кэпсиир. Онтон олох даҕаны уолбут ити сурааһыны бэйэтин илиитинэн солбуйар. Аныгы сценаҕа көрдөххө контраст, линия уонна уот албастара тутуллубуттар. Алтан аҕатын кытары тапсыбаттара тус-туспа олороллоруттан көстөр. Аҕа өттө тоҕо хараный диэн хоруйдаатахха, аҕа бэйэтин буруйданар суобаһын ньүрдүөххэ сөп. Уонна эбиитин кинилэри араарар маҕан уонна хара өҥ холбоһор сирэ эмиэ сурааһын. Онтон уот буоллаҕына били оҕо сааспытыгар төннөбүт. Аҕа уолун кытары уопсай тыл булаары урукку кэми кэпсиир, санаан ылар. Биһиги геройбутугар урукку кэм туох эрэ сылааһы аҕаларын киинэ бастакы кадрыттан көрбүппүт. Ол урукку кэммит билигин күн сардаҥата буолан сэрэнэн сирэйдэригэр тыгар. Ити сылаас уот урукку кэми дьолу үөрүүнү көрдөрөрүн биһиэхэ дакаастыыр Алтан аҕатын иккис кэргэнэ хоско киирэрэ көрөгү курдук сылаас уот симэлийэн хаалар. Уонна онно утары эппиэти уол кыыһыран тахсарыгар көрөбүт. Визуальное повествование геройбут уларыйарын эмиэ көрдөрүөн сөп. Киинэҕэ сүрүн геройбут Алтан киһи быһыытынан сайдар, дууһатынан чэпчиир. өйүнэн улаатар. Ити барыта кини бэйэтин иһигэр ис дууһатын туруга. Онтон режиссер көрөөччүгэ тылынан булбакка визуально кэпсиэхтээх. Алтан табаарыһын кытары кэпсэтэригэр кыһыл таҥаһы кэтэр. Онтон оҕонньор туһуттан табаарыһын кытары этиһэр түгэнигэр кыһыл таҥаһа суох. Ол аата биһи геройбут уларыйбытын көрөбүт. Олоҕун сыала, ол эбэтэр мотивацията атын буолбут диэн. Бу уопсайынан кыһыл өҥү манна туох эрэ сыаналаах аныгы үйэ мана диэн көрүөххэ сөп. Инстаграм, WhatsApp буоллун, YouTube да буоллун. Өссө эбии алтан оҕонньор туһугар кыһыл таҥастан мэдээл урарга сыттык тигэн биэрэр. Ити биһиэхэ геройбут олоҕун көрүүтэ уларыйбытын дакаастыыр. Өссө эбии алтаны биһиги эбээтин кэриэһигэр бытыга суоҕун көрөбүт. Киинэ тухары кини бытыктааҕын билэбит. Онтон уолбут киинэ бүтэһигэр аҕатын бырастыы гынарыгар бытыга суох буолар. Ити төһө да кыра буоллар, көрөөччүгэ быычыкаайык бэлиэ буолар. Биһиги алтаммыт киинэ бүтэһигэр уларыйбыт диэн. Түмүккэ оҕо сааспыт сылаас уотун умнумуохха дии саныыбын. Алтаҥҥа сылаас уот урукку кэми саныырыгар эрэ көстөр буоллаҕына, айылҕаҕа тахсыаҕыттан, уолбут олоҕу көрүүтүн уларыйыаҕыттан уот сэмээр элбээн иһэр. Онтон киинэ чыпчаалыгар сылаас уот алтаммытын бүтүннүү төгөрүйэн биһэр. Биллэн туран, бу мин булбут ньымаларым киинэ бэйэтин иһигэр киирдэххэ кыра оруолу ылаллар. Маны таһынан сценарий, сюжет, конфликт, композиция, камера хамсааһына, артыыстар оонньуулара, художниктар үлэлэрэ уонна да атын киинэ эйгэтин ньымалара көрөөччүгэ элбэҕи биэрэллэр. Күндү доҕоттор, мин үрдүбэр күн хаһан даҕаны киирбэт киинэ көрөөччүгэ элбэҕи кэпсиир. Оҕо уонна аҕа сыһыанын, олоҕу сыаналыырга, дьону бырастыы гынарга, баҕа санааҕа итэҕэйэргэ, баҕа санааҕа дьулуһарга. Эмиэ да киһини күллэрэр, эмиэ да киһини хомотор, олох курдук киэҥ хартыына. Уонна биири этэн хаалыам, киинэҕэ подтекст диэн баар буолуохтаах. Ол курдук субу киинэни көрбүт дьон хом санааны туппакка, ыгыллан хааттаран олорбокко, алтан курдук бэйэҕитигэр алыптаах эйгэни булун. Ол айылҕаны кытары биир тыынынан тыынын, бииргэ кинини кытта симэлийэн хаалын.